Thangah huai mawk e, dena khangnote ka muh ciangin thangah mahmah ing. Den ciang ka tanu hong pai in cin a la sa dingin, amah hong sak khit ciang saleng za nuam nawn lo ding ei manun ah. Mangpha khakna, mangpha, mangpha cih tawh hong ngawi dih ning ei. 83 kum ko AG khawmpi Tungzang ah tungin ah Siamah Niang Sum in a phuah. Tu dong ka bilkha 83 pan a ka zak tu dong ka bilkha a om lai hi in ah, pawipi sima khatvei sa nuam sing ka cihcih tun hong sa kha ding hi ing in. Hong sa ning ei. Music pa lo in ah. A thulu pen mangpha, mangpha, mangpha man ni. Khawmpi hong sim khempeuh mangpha khakna lai hi. Inntek cih liam le sam keng in ah. Ai dong Tulsa hong pai hi mawk cin, Tulsa khuasat pa ka hih ciang. Ci thei veve maw. Amen. Jesu min tawh i kholkhop hunte tomno kal sungin hong peipak a, lungtuak a ho lungcim man loin gibang khen ding hun hong tung ta. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung gibang khenna gam hi. Jesu sungah kimu kik ni, u le naute mangpha man ni. Hih lei pumpi gibang kikhen hang, Jesu sungah pumkhatte i hi. Kiphawk ciat ni thungetna ah, Jesu kiangah kimu kik ni. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung gibang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni, u le naute mangpha man ni. Den ciangin khua hong vak ta ding a, vangkhol lam zuan ding u le naute, Israel-te a ompih bang, Topa note hong makaih hen. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung gibang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni, u le naute mangpha man ni. Aw damtakin aw mangpha, hih leitung gibang kikhen zongin, Jesu kiangah kimu kik ni, mangpha, mangpha, mangpha man ni. U le naute mangpha man ni. Lia le tangte mangpha man ni.